he tallado una mujer de madera. Con mis manos di forma a sus pechos firmes y redondos. Acaricié su espalda, marcando sus caderas poco a poco, siguiendo la veta de sus poros. Pulí su vientre hasta dejarlo plano. Soplé sobre su ombligo para hacer volar la virutra de sus caderas y aspiré el dulce olor a madera de su sexo. Con cuidado, marqué sus cejas y sus ojos grandes, negros, como las fantasías que rondan mi cabeza. Con un escalpelo le di forma a sus labios gruesos y suaves. Dibujé una sonrisa estática y discreta para que me llamara por mi nombre en la oscuridad. Sus hombros también los tallé con mis besos, dibujando sus omóplatos con un relieve de caricias firmes. Barnicé su piel con semen para que su cuerpo brillara cada vez que llegase a mi taller a trabajar. Pero un día me enteré que mi mujer de madera se había escapado con un tal Pinocho.